דינסטאג נח תשפ ב, ברוכים הבאים בשם השם איגן שו ת גרויס חום קבלם זיין די גאנצע חשובע עולם, אזוי ווי מען גייט אריין א לאנגע גרויסע ווינטער זמן, מען זוכט חיזוק, ווי גייט מען נעמען אביסל ליכטיגקייט אריין שיינען די ווינטער, און געבן אונז חיזוק, האבן אלעמאל די זכי' צו האבן מיט אונז די קראסנער רב וואס גיבט אונז פייער און חיזוק פאר די נייע זמן. הרב הגאון הצדיק רבי שלום יוסף פריד דער קראסנער רב אונז געבן חיזוק בעניני דיומא פאר די נייע זמן. קראסנער רב שליט א. רבותי די הקדמה איז זיכער גוט געווען. די משנה אין תענית, די משנה אז מען הייבט אן צו בעטן גשמים ותן טל ומטר אין ארץ ישראל הייבט מען שוין אן בשבעה במרחשוון, ז' חשוון הייבט מען אן צו בעטן אין ארץ ישראל, און די משנה זאגט אז מען קען נישט אנהויבן פריער. פופצן טעג נאך סוכות, דעמאלטס איז דער זמן אין ארץ ישראל וואס מען בעט אויף גשמים. וואס איז? מען ווארט אפשר איז דא איין איד וואס איז נאכנישט אנגעקומען אהיים צום נהר פרת, קומט פון אויסער ארץ ישראל, קומט עולה רגל זיין, און ס'וועט אים כאפן א רעגן, קען עס נישט, מוז ווארטן יעדער געסעטלט שוין אהיים, יעצט קען מען אנהייבן צו בעטן. האב איך געזען א מורא'דיגע שיינע שמועס אויף דעם, ס'איז דא וואס פרעגן אויף דעם א קשיא, אז דו רעכנסט דיך מיט די עולי רגלים אז ס'דויערט פופצן טעג פון ירושלים עיר הקודש ביז דער לעצטער מענטש זאל אהיימגיין. זענען דאך אידן געקומען שוין אויף עולה רגל זיין אויכעט יום טוב פסח, דארף מען זיך רעכענען די מענטשן וואס זיי קומען, ס'איז דאך אינמיטן ווינטער, מען זאגט זיך ווען הערט מען אויף ותן טל ומטר? פסח, חול המועד זאגט מען ותן ברכה, ס'דויערט פופצן טעג כלל ישראל זאל קומען און גיין, נו, די ערשטע מענטש קומט דאך שוין ט ו יום פאר פסח, דארף מען דאך אויפהערן ראש חודש ניסן צו זאגן ותן טל ומטר. גוטע קשיא. דער לעצטער גייט אהיים, דער ערשטער וואס קומט. במשך פון פופצן טעג קומט מען. פאר. געזען די קשיא אזוי, די קשיא. די וועלט ענטפערט אזוי. די ערשטע רעגן, ערשטע ווינטער שטורעם, איז דער עולם נאכנישט צוגעוואוינט, און ס'כאפט אים אינמיטן וועג, זייער נישט געשמאק, די גאנצע ווינטער, ס'איז ס'איז כסלו, ס'איז טבת, שבט, אדר, אדער מעיל מיט זיך, אדער מאנטל מיט זיך, אדער שאל, אדער קאוט, אלעס איז גרייט מיט אים, ממילא רעגן דעקט ער זיך צו. אבער מען קומט סוכות אויף ירושלים עיר הקודש, ס'איז גרויס זומער, די היצן זענען גרויס, ס'כאפט נישט א בעל-בתישע תירוץ, אזוי ענטפערט די וועלט. אבער כ'האב געזען א שיינע פשט א דרך העבודה. חזמינו ז"ל ווילן דא באהאלטן עפעס דא, עפעס א הוראה לאדם. ווען ס'גייט א רעגן ווערט א בלאטע. זעט א בלאטע, קלעבט זיך צו, צו די שיך, צו די הויזן, קלעבט זיך צו די בלאטע, צו די רעקל, צו די מאנטל, מען זעט ער קומט פון א שטורעם. ווען מען קומט בלאטעדיגערהייט אויפן וועג צום בית המקדש, וועגן דעם ביסט דאך דא. יעדער פארשטייט ווען מען רעדט פון בלאטע מיינט מען עפעס אנדערש ווי סתם מאראסט, מען מיינט מען איז פארשמירט. ווען מען קומט פון אויף פסח עולה רגל זיין און מען קומט מיט בלאטע, נו, מען קומט לראות ולראות, מען גייט זיך אפוואשן, און חזל זאגן שלא היה אחד מישראל מיצר כשהיה בית המקדש קיים, פארוואס? שהיה אדם נכנס לשם מלא עוונות, והיה מקריב קרבן, אויס בלאטע, ומתכפר לו. אין שמחה גדולה מזו שהיה יוצא צדיק, און אויף דעם זאגט דער מדרש יפה נוף משוש כל הארץ, די גאנצע וועלט האט זיך געפרייט, יעדער איז געווען בשמחה, ער געזען א בית המקדש, אפגעוואשן אלעס. איז ווען א איד גייט און ער האט די בלאטע אויף זיך, ער גייט אבער אין בית המקדש, ער גייט זיך אפוואשן. ווען א איד האט זוכה געווען עולה רגל זיין סוכות, און ס'זאל אים כאפן דער רעגן, און זאל אהיים קומען בלאטעדיגערהייט חס ושלום, אויף וואו ביסטו געווען דארט אין בית המקדש? די גאנצע בלאטע האט זיך מיטגעקלעבט, האסט גארנישט אפגעוואשן פון זיך אין משך פון די הייליגע זמנים? האט מען מרמז געווען חזל די משנה אז ווען מען קומט אהיים נאך סוכות דארף מען זיין ציכטיג זויבער. טאר זיך נישט צוקלעבן קיין בלאטע. איז אין דעם דאס דער רמז אויף דרך עבודה, אז רבותי אונז זעמער אינגאנצן א וואך פון שמיני עצרת, ניטאמאל קיין וואך פון שמחת תורה. יא זאג איך גוט? יא, דינסטאג איז שמיני עצרת, געדענקט שוין נישט. איז בלאטע מאן דכר שמיה, נישט דא, נישט דא, נישט דא קיין, נישט דא קיין בלאטע, מ'איז אפגעוואשן אינגאנצן, דאס איז די עבודה אז מ'גייט צוריק צו די ששת ימי המעשה דארף מען געדענקען אז חזל האבן געזאגט אז ביז ז' חשוון בעט מען נישט אויף קיין רעגן, אז מ'וויל נישט פארשמירט ווערן פון קיין בלאטע. און אין חוץ לארץ האט מען געגעבן א לענגערע זמן, די תקופה מיט דאס דארף מען מער וואטשן, דארף מען מער אבאכט געבן, די ישראל'דיגע אידן האבן האבן עס גרינגער, זיי ז' חשוון רעגנט שוין, דער אייבערשטער העלפן זאל זיין רעגן. אה, מען קומט פון דעם הייליגן יום טוב, אונז גייען מיר אריין אין די הייליגן ווינטער נעכט וואס צדיקים האבן געזאגט, דער בעלזער רב פלעגט עס זאגן אז דאס איז פונעם הייליגן עטרת צבי, אז דאס איז קדושת חול המועד. און בעצם האט מען געדארפט געבן, שטייט דאך אין די ראשונים, פונקט אזא לאנגע תקופה אזוי ווי מען געבן פון פסח שבועות, האט מען דאך געדארפט געבן פון סוכות ביז פסח אויך אזא תקופה פון זיך צוגרייטן. עטרת צבי פלעגט זאגן אז דאס די לילי חורף דאס איז קדושת חול המועד, אזוי פלעגט די בעלזער רב זיך געזעגענען מיט זיינע חסידים ווען זיי זענען אהיים געפארן יום טוב, קדושת חול המועד. ביי די תפילות פון יום טוב וואס אונז האמיר געזאגט א גאנץ יום טוב, האבן מיר געזאגט אתה בחרתנו מכל העמים ואהבת אותנו, זאגן דארט ורוממתנו מכל הלשונות, און דאס איז לכאורה א דאפלט לשון, אתה בחרתנו מכל העמים איז געזאגט געווארן אז דער אייבערשטער האט גענומען כלל ישראל, בני בכורי ישראל, צו געבן די תורה, צו געבן די מצוות, צו געבן די מועדים, די יום טוב, האבן מיר שוין אלעס געזאגט, בחרתנו מכל העמים, וואס טייטש ורוממתנו מכל הלשונות? האסט אונז דערהויבן מער ווי אלע לשונות מיינט אלע גוים וואס האבן די זיבעציג שפראכן. דאס איז פשוט פשט, קוקטס אריין אין די סידור המפורש, ורוממתנו מכל הלשונות מיינט. לאמיר היינט טראכטן, איז דא מער אומות צו מער לשונות? ס'איז דא מער אומות ווי לשונות, ס'איז דא אסאך אומות וואס רעדן די זעלבע שפראך, למשל אונז מיט ענגלאנד רעדן מיר די זעלבע שפראך, אנדערע אקצענט אבער די זעלבע שפראך. און ס'איז דא אסאך מדינות אין אמעריקע אראפצו וואס זיי רעדן ענגליש אויך. און אסאך רעדן ספאניש, אסאך מדינות, און זענען אפגעטיילטע מדינות. אז דו זאגסט אתה בחרתנו מכל העמים האסטו ארויסגעברענגט אלע פעלקער. ווען דו זאגסט ורוממתנו מכל הלשונות האסטו נעמסט אוועק. ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא, ס'איז דא, ס'איז נישט דא אזויפיל שפראכן ווי אומות, ס'איז דא מער אומות ווי שפראכן. נו וואס האסטו דא געטון? רבותי, די הייליגע רבי ר' בונם פשיסחא פרעגט די קשיא. בונם'ס קשיא. און דאס איז געדרוקט אין זיין תלמוד ספר רמתים צופים, א אלטע חסידישע ספר וואס ער ברענגט ווערטער פון ר' בונם. און ער ברענגט א שיינע ביאור פון הייליגן ר' בונם. אונז האמיר דא דעם גרויסן. טרעוול עידזשענט הרב ר' מאיר זיצט דא מיט אונז, וואס זיין טאטע זכרונו לברכה ר' מענדל איז געווען דער ערשטער וואס האט געמאכט די נסיעות אויף די קברים אויף ר' מאיר קומט יעצט צוריק פון די מקומות הקדושים. אונז אין אונגערן איז געווען פארהייליגט די טאג פון ז' אדר. ס'איז נישט געווען א רבי, א רב, א איד וואס זאל נישט זיין איין מאל כאטש אין קאלוב. ז' אדר. ר' מאיר מען דארף דאס צוריק מעורר זיין, מען דארף עס צוריק מאכן, ז' אדר פעלט א עולם, פעלט א עולם דארט. די מצבה וואס עס שטייט אויפגעשריבן דארטן איז דא אידיש מיט לשון קודש, שטייט דארטן אידישע ווערטער, היה ערליכער איד, ס'איז דא לשון קודש אויך, היה לומד על הדף. שטייט אויך דארט. איך וויל אייך עפעס פרעגן. מען קען נישט שרייבן, אדער שרייבט מען די גאנצע מצבה אידיש, אדער לשון קודש. איר האט שוין געזען א מצבה היינט אין ניו יארק, אין דזשערזי, אין לאנג איילענד, אין קרית יואל, אין מאנסי, אין סקווער, זאל שטיין אידיש אויף אזא מצבה היינט? אז יא, שרייבט מען די גאנצע מצבה. ס'וואלט דיר נישט געשאדט מען זאל שרייבן אויף אונגעריש אויך נישט ביים הייליגן קאלוב ווייל ער האט גענומען אונגערישע ניגונים און עס ממתיק געווען און געמאכט פון דעם ווארט פייגעלע ווארט פייגעלע יא פייגעלע ווארט נישט קיין פראבלעם געווען. וואס איז די אידישע ווארט דארט היה ערליכער איד? אוי ערליכע איד, ער האט געלערנט א בלאט גמרא. געוואלדיג! שרייבן אידיש דאס אויך. ר' בונם זאגט אז ס'איז דא ווערטער וואס מען קען בעסער ארויסברענגען מיט א אנדערע שפראך. ווען מען שרייבט אויפן קאלעווער'ס ציון הוי ירא שמים, קומט נישט ארויס די די נקודה איך בין אן ערליכער איד. דער הייליגער שם משמואל זאגט אז רש"י הקדוש האט נישט געהאט וואס צו טון זאל שרייבן זיין הייליגן חיבור ברוח הקודש, און האט געזוכט פראנצויזישע ווערטער אריינצולייגן וואס אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, און דער שם משמואל זאגט ווען איינער לאזט אויס די ווערטער בלע"ז האט ער אויסגעלאזט א האלבע רש"י. איז א שטיק רוח הקודש זאגט דער שם משמואל. נו וואס איז פשט? מיט ר' בונם פארשטיי מיר עס. וויבאלד רש"י הקדוש האט געפילט אז ער וויל ארויסברענגען די נקודה, די משמעות וואס די גמרא זאגט דארטן, און ער וועט עס טייטשן, און עס וועט בעסער ארויסקומען אין פראנצויזיש, האט ער עס געדרוקט אין זיין הייליגן חיבור, און ער האט עס געמאכט מיט רוח הקודש. דאס שטייט אין שם משמואל. זאגט דער הייליגער ר' בונם אז ס'דא ווערטער וואס מען קען נישט ארויסברענגען אפילו מיט לשון קודש אויך נישט, והא ראיה, דאס זאגט מען אונז שוין צו, אז מען פארט אויף קאלוב זעט מען אז די תלמידים פון הייליגער רבי אייזיק'ל קאלובער דאס איז געווען אש ואור, דאס איז דאך אש ואור תלמידים, דאס איז דאך געווען בעלי רוח הקודש זיינע תלמידים, מען האט מורא צוצוגיין צו זיינע תלמידים'ס ציון, מען דארף זיך אויסטון די שיך ווען מען פארט אויף אשוואר, דאס זענען תלמידים פון רבי קאלובער, האבן זיי מורא געהאט ארויסצושרייבן אויף לשון קודש אז די הייליגע קאלובער איז געווען א ערליכע איד, האבן זיי עס געשריבן אויף אידיש. זאגט ר' בונם, לו יהא, אונז זאל מען ארויסשרייבן ווי גרויס אידן זענען נאנט צום אייבערשטן, און מען זאל אנהויבן צו שרייבן אין לשון קודש. ס'וועט זיך ענדיגן די ארויסגעבן פון לשון קודש מ'וועט שרייבן אין אידיש, מ'וועט אנהויבן אין ענגליש. ורוממתנו מכל הלשונות, די שפראך איז ארעם ארויסצוברענגען ווי נאנט אידן זענען צום אייבערשטן. זאגט די אנשי כנסת הגדולה די וואס האבן מחבר געווען די מחזור די סידור'ל, איך הייב אן אתה בחרתנו מכל העמים און איך ענדיג מיט דעם, איך האב נישט וואס צו שרייבן ווייטער. ווייל אהבת אותנו ורצית, איך האב נישט וואס צו, און, טון קאן שוין, און, איך קען נישט ווייטער שרייבן. איך האב אנגעהויבן, אהבת אותנו, ורצית בנו, איך קען נישט ווייטער גיין. ווייסט וואס די סך הכל איז? די פעדער איך לייג אראפ. ורוממתנו מכל הלשונות זאגט ר' בונם, האסט אונז אזוי דערהויבן, כ'האב נישט קיין ביטוי ארויסצוברענגען וואס דאס מיינט א איד. ס'איז דאך מורא'דיגע ווערטער רבותי, דאס ווייסט מען גארנישט פירוש המילות, פרעגט מיך דער בעל מחבר פון די מחזור המפורש, מ'האט געדארפט אריין דרוקן אונטן כאטש פונעם פירוש פון ורוממתנו מכל הלשונות די שטיקל רמתים צופים אז די פעדער איז צו ארעם ארויסצוברענגען וואס דאס מיינט אידישע קינדער ווען זיי זענען זוכה צו נאך אזעלכע הייליגע ימים טובים. ממילא האבן חז"ל געזאגט אז. בעט נישט קיין גשמים ביז ז' חשון, נישטא קיין בלאטע, קען נישט, אידן זענען ריין, זענען דערהויבן, נישטא קיין ווארט ארויסצוברענגען וואס דאס מיינט כלל ישראל, און דאס איז דער פשט, מען טוט נישט גורע זיין ווען מען זאגט ורוממתנו מכל הלשונות, מען טוט נאר מוסיף זיין. וואס איך האב געזען דעם יום טוב א שיינע דיוק, די הייליגסטע טאג פון יאר איז דאך ראש השנה, און די הייליגסטע קריאה לכאורה איז דאך והשם פקד את שרה, שטייט דאך אז יעדער זאל לאזן טרערן, און און ווער ס'לאזט נישט קיין טרערן אז מ'קען פועל'ן דארט ישועות מיט דאס, און הרבה עקרות נפקדו ביום הזה, ס'איז א מורא'דיגע זמן וואס מ'ליינט דעמאלטס ראש השנה השם פקד את שרה, הייליגע קריאה. האב איך געזען דעם יום טוב א מורא'דיגע דיוק, ס'איז דא 21 פסוקים אליין אין די מעשה אז שרה איז אויפגעראכטן געווארן דארט מיט אברהם אבינו. נאכדעם מוז מען אריינשטופן א וויכטיגע נקודה דארטן וואס מען ליינט די הייליגע טאג ראש השנה וואס? אז ס'איז געווען אזא גוי וואס איז געווען מלך אין פלישתים געהייסן אבימלך, און ער האט געהאט א גענעראל זיין שר צבא געהייסן ר' פיכול, און די צוויי האבן אנערקענט אז ס'איז געווען אברהם אבינו דער דער מכיר את בוראו, און זענען געקומען צו פארן אויף ארץ כנען, און זיי האבן געמאכט א בונד צוזאמען, און מ'האט געמאכט שלום. רבותי, איז דאס וויכטיג צו ליינען ראש השנה? עמערדזשענסי, ס'איז דא גענוג צו געבן פינף עליות פאר יעדעם איינער בהרחבה, כהן, לוי, מיט שלישים, ווי חמישי. וואס האט מען אריינגעשטופט דעם פיכול מיט אבימלך אינמיטן ראש השנה? ס'איז אסאך וויכטיגער צו דעם צו וויסן אבימלך. איינער געבאדערט די קשיא? ניין, איך מיך אויך נישט, ווילאנג איך האב נישט געזען, קיינער נישט געבאדערט די קשיא, מען האט שוין קוים געווארט ווען די עולם זאל וויסן אז מען קען ענדיגן מיט פינף מינוט פריער, קען מאכן פאוזע פינף מינוט פריער, פיכול שר צבא געקומען מיט אבימלך קומען מאכן שלום, פארשטיי איך פארשטיי, מען דארף עס אריין לייגן אין די קריאה אריין אין הייליגן טאג, ביי קורא מוז ליינען מיט א קיטל, דאס איז דאס. האב איך געזען א מורא'דיגע זאך, און דאס איז טאקע ר' בונם'ס געדאנק. ר' בונם פרעגט נישט די קשיא וואס מ'ליינט עס ראש השנה, אבער ר' בונם איז מדייק פון דארטן פון די פסוקים א דערהער. נאכדעם וואס אבימלך קומט מאכט א לחיים דארטן, מאכט א פאקט א שלום צווישן פלישתים מיט אברהם אבינו, דאס שטייט דארטן ויכרתו שניהם ברית, וואס טייטש שניהם? אבימלך מיט אברהם, זאגט דער הייליגער ר' בונם, און דא קומט ארויס דעם ורוממתנו מכל הלשונות, הלא כל הפרשה כאן מדבר מענין זה שאבימלך רצה לכרות ברית עם אברהם אבינו, למה הוצרך לכתוב יעדע אות אין די תורה די ווארט לכתוב ויכרתו שניהם ברית, ויכרתו ברית, איך ווייס ווער, ווער ס'האט געלערנט א פסוק פארדעם ווייסט פון וועם מ'רעדט, ויכרתו ברית, וואס טייטש ויכרתו שניהם? התורה הקדושה באה כאן ללמוד שאפילו לאחר שכרת ברית עמו בכל זאת עדיין נשארו שניהם. אברהם אבינו האט זיך נישט פארלוירן. ס'איז אמת, ער איז געפאלן צו די פיס פאר מיר, דער גוי, דער מלך מיט זיין שר צבא, אבער איך בין אברהם און ער איז אבימלך. כ'האב נישט קיין שייכות מיט אים. ס'קומט אנפאנג יאר, ראש השנה, און נאכדעם גייען אידן צוריק אין די ארבעט אריין, און דער אייבערשטער העלפט ס'איז דא פרנסה, און מ'דארף ארויסגיין אויף די גאס, און מ'דארף האנדלען מיט גוים, מיט אומות העולם. זאגט מען ווען מ'ליינט די קריאה ראש השנה, זאלסט געדענקען! אפילו דו בעטסט אויף פרנסה, צווייטע טאג מעג מען דאך שוין זיכער בעטן אויף פרנסה, און א גאנצן טאג בעט מען כזבנו סיי פרנסה וכלכלה, און ס'וועט ארויסקומען אין משך פון תשפ"ב עסט מאכן געשעפטן מיטן א גוי. זאלסט געדענקען ויכרתו שניהם ברית. כ'האב נישט קיין שייכות. ורוממתנו מכל הלשונות, אתה בחרתנו מכל העמים. איך דארף צוקומען צום גוי, און דער גוי דארף צוקומען צו מיר, מער ווי איך דארף אים האבן, אבער ס'איז שניהם. כ'רעד נישט ווי אים, כ'טראכט נישט ווי אים, כ'קוק נישט ווי אים, נישט קיין שייכות. דאס פון דעם האט מען מתקן געווען אז מ'זאל ליינען, רבותי, די קריאה דווקא דעם הייליגן טאג. אזא שיינער געדאנק. ראש השנה ביים דאווענען, פון די שענסטע חלקים וואס אידן דאווענען, זאגט מען די קאפיטלעך פון זכרונות. ביי זכרונות זאגט מען, כה אמר השם זכרתי לך חסד נעוריך אהבת כלולותיך לכתך אחרי במדבר, ווען עס קומט צו די שטיקלעך פסוקים, אידן גייען ממש אויס פאר געגועים, כה אמר השם זכרתי לך געדענק די חסד נעוריך אהבת כלולותיך. שטייט אין עבודת ישראל, הייליגן קאזשניצער מגיד זכותו יגן עלינו, אז דער אר"י הקדוש איז מדייק פון דעם פסוק אז ווען אידן זענען געגאנגען מיטן אייבערשטן אין מדבר שטייט לכתך אחרי במדבר אז דער אייבערשטער כביכול איז געגאנגען פאראויס און אידן זענען געגאנגען אונטערן רבונו של עולם לכתך אחרי במדבר. זאגט די עבודת ישראל אז פון אר"י הקדוש שטייט אז די יחוד צווישן קודשא בריך הוא מיט אידישע קינדער איז נישט געווען אויף אזא גרויסע מדריגה, ס'איז נישט געווען פנים אל פנים, ס'איז געווען פנים צום אייבערשטנ'ס רוקן, וראית את אחורי ופני לא יראו, אזוי שטייט אין פסוק, לכתך אחרי, קומטס מיט מיר נאך, דער אייבערשטער איז געגאנגען פאראויס, זאגט דער אר"י הקדוש, ס'איז נישט די שענסטע זמנים וואס איז געווען. און זאגט דער עבודת ישראל, וזה ענין נפלא, איך האב אייביג געוואוסט אז דאס די שענסטע תקופה וואס כלל ישראל האט געהאט איז געווען די דור דעה, ווען דער אייבערשטער האט ארויסגענומען פון מצרים, געבן א מתן תורה, געבן מן, באר, שליו, ענני הכבוד, גאנץ סוכות איז וועגן דעם, און גאנץ פסח איז וועגן דעם, אלעס וועגן די תקופה וואס אידן האבן געהאט ביי יציאת מצרים. קומט דער אר"י הקדוש זאגט, ניין ניין ניין, שטייט אין פסוק, איך וועל געדענקען טאקע חסד נעוריך, ביסט געגאנגען אחרי, אבער נאר אחרי במדבר. וזה ענין נפלא מלהבין, כי לפי השגת השכל לא היה דור כדור המדבר, אשר עיניהם ראו נפלאות השם ואומץ גדולתו קריעת ים סוף יציאת מצרים הורדת המן ושליו, ובפרט קבלת אש דת מימינו של הקדוש ברוך הוא והקפת ענן הכבוד סביב למכנסו. אין לך יחוד גדול מזה זאגט די עבודת ישראל עם דור הפנים, וואס איז די פשט פון דעם? נראה זאגט די עבודת ישראל ליישב קצת. ס'איז נישט קיין קונץ, ווען אידן האבן געזען התגלות השכינה, זיי האבן ראתה שפחה על הים, מה שראה יחזקאל בן בוזי, זיי האבן געזען התגלות, ס'האט זיך געעפנט עליונים ותחתונים ביי קבלת התורה ביזן תהום און ביז אויבן, און זיי האבן געזען אלעס, איז א חידוש אז אידן האבן געדינט דעם אייבערשטן? זאגט די עבודת ישראל בזמן הדור. בוודאי אין תימא דור המדבר אשר עבדוהו באמת ובלב שלם שהיה יורד עליהם אש מן השמים יראת השם אהבת השם לכן זאגט די עבודת ישראל הגם שעבודתם היה בשלימות אבער לא היתה חשובה כל כך, וואס דען זאל א מענטש טון אז ער זעט אז ס'פאלט מן פון הימל און מען געבט אים באר און מען געבט אים שליו צו עסן, א חידוש אז זיי האבן געדינט דעם אייבערשטן לכתך אחרי במדבר ארץ לא זרועה, זיי האבן געזען יציאת מצרים, זאגט די עבודת ישראל, אבל אחר כך, די דורות וואס אונז לעב מיר, עבודת ישראל שוין פאר 250 יאר צוריק, זאגט אזוי, כל מה שכבוד השם איז באהאלטן, מען זעט גארנישט, ואף על כן מתחזקת כנסת ישראל, און מתדבק ביוצרו, מקבל עול מלכות שמים, און מען געווענדט זיך נישט צו די הבלי עולם הזה, און בפרט אחר החורבן, און אידן האבן מיטגעמאכט בדור דור וואס מען האט געפייניגט און פארשעמט כלל ישראל אידן צווישן אומות העולם, און אידן כאפן זיך נאך אלץ אן אין די אמונה, זאגט די עבודת ישראל ראש השנה תורות, זה נקרא יחוד פנים בפנים. הערטס ווערטער, יעצט זאגט די עבודת ישראל יעצט איז די יחוד סאך שטערקער, די אהבה וואס דער אייבערשטער האט צו אידן, סאך מער ווי ביי דור דעה וואס זענען ארויס פון מצרים, ווייל יעצט אז א איד קלאמערט זיך אויף די אמונה, און ער קומט אריין בית מדרש, און ער לערנט, און ער דאווענט, דאס איז די יחוד פנים אל פנים, ווייל דעמאלטס איז נישט געווען קיין קונץ, זאגט די עבודת ישראל אז א איד האט געדינט דעם רבונו של עולם, דאס געבט אונז חיזוק. כ'האב געזען. א שמועס ווען מ'האט גערעדט פריער האט מען אנגעהויבן וועגן גבורות גשמים. האט מען אפגעשטופט גבורות גשמים, ממשיך מוריד הגשם, וואס איז? ווייל דער לעצטער איד קען זיין נאך אונטערוועגנס, און מען דארף מען דארף זיך רעכענען מיט דעם לעצטער איד, אדער וועט ער נישט קומען קומענדיגע יאר עולה רגל זיין, אינגאנצן דורכגעווייקט געווארן, צוגרינד געגאנגען די בגדים, זאל מען שעמען, חשבונות פארוואס ער וועט נישט קומען, זאגן שוין די מפרשים דעם טעם פארוואס, לא הזיקה לו בגשמיות, לא הזיקה לו בעתיד לעלות לרגל. אבער ס'איז נישט צו פארשטיין. אונז האבן נישט קיין השגה היינט וואס מיינט ווי וויכטיג ס'דארף מען גשמים, היינט מיט די פארגעשריטענע וועלט אז ס'קומט נישט קיין רעגן, אז ס'וועט נישט דא וואקסן העט מען אימפארטירן פון אנדערע מדינות, פון אנדערע מקומות, מ'כאפט גארנישט וואס דאס מיינט אז ס'האלט זיך אויף רעגן. אמאליגע צייטן, אפילו היינט. חזל, לאמיר זען וויאזוי חזל האבן א בליק אויף גשמים, חזל זאגן דאך אז איינע פון די שליסלען וואס נאר דער רבונו של עולם האט איז נאר איז נאר דער איז איינע פון די זאכן איז גשמים. רעגן רייניגט די לופט, ס'שווענקט אפ אלע באקטעריען, ס'רעגן. די תורה הקדושה, משה רבינו וויל ארויסברענגען די חביבות פון תורה, שטעלט ער עס צו, אונז האבן יעצט געלערנט יערוף כמטר לקחי. און חזל זאגן מי נתלה במי, הוי אומר קטן נתלה בגדול, און די תורה איז צוגעגליכן צו רעגן, איז דאך רעגן גרעסער, און חזל זאגן אז ס'קומט רעגן קומט רחמים, ס'קומט אלעס, קומט א איד, און מסתמא א פשוט'ע איד, וואס איז די חשבון, ער וועט ווערן נאס, ער וועט נישט נעקסט יאר קומען עולה רגל זיין, וואסערע בעל השגה איז דער איד, איך וויל אייך פרעגן, ער גייט טוישן, ניין ניין ניין, געדענקסט פאריאר, אה איך קען נישט גיין, וואס איז, די הוט איז מיר נאס געווארן, די רעקל, די סוט, נייע שיך, וואס איז וואס, איך קען, פון וועם רעדט מען דא, מען רעדט פון א בעל השגה דא? מען רעדט דא פון די אידן וואס האבן געטאנצן שמשם היו שואבין רוח הקודש, איר מיינט אז דאס איז געווען פון די חסידים ואנשי מעשה וואס האבן געווארפן די אורות, דער איד אז ער קומט נישט ווייל די שיך איז אים נאס געווארן, וועלכע איד דא קומט נישט די נעקסטן טאג אין בית מדרש ווייל אונז האבן געהאט דא דעם פלאד דא, איך ווייס וויפיל וואכן צוריק, דריי פיר וואכן פינף וואכן צוריק, ניין ער קומט נאר ווייל ער איז געגאנגען מעריב דאווענען, ער איז געווארן א שטיק וואסער, פארטיג, ער קומט מער נישט צו מעריב. מעריב נישט אדער פאוביע פון מעריב, ער קען נישט מער קומען. איז פון וואס רעדט מען דא? פון א איד, א פשוטע פשוטער איד, וואס ער גייט נישט קומען איבער דאס יאר סוכות עולה רגל זיין ווייל נישט מער געדאכט, ער איז געווען אונטערוועגנס האט אים געכאפט דער רעגן און שוין פארטיג. וואס וואס לייגט זיך אויפן שכל דאס? וואס איז פשט פון דעם? אריינגעטראכט אין דעם אביסל. רבותי, אבער מיט דעם אלעם שטייט דא אין חזל. אז מ'האט געווארט אויף א פשוט'ע פשוט'ער איד, א קליינע בעל השגה, און מ'האט זיך גערעכנט מיט אים, מ'האט אפגעשטופט די יום הגשמים, די רחמים, די רפואה פאר די גאנצע וועלט וואס גשמים, וואס איז? ס'קען זיין דער פשוט'ער קליינע מח עט זיך אפהאלטן איבער'ס יאר, ער איז נאס געווארן, ער האט געדארפט קויפן א נייע אנצוג און ער גייט נישט קויפן, ער גייט נישט קומען עולה רגל זיין. וואס ווייזט דאס? דאס ווייזט די יסוד שטייט אין ספרים די אחריות וואס יעדער איד האט כלפי יחידים. מען קען נישט זאגן כלל ישראל נאר געמאכט פאר אידיוטס און פאר בינונים אבער פאר זיבורית מיט דעם רעכנט זיך נישט די כלל ישראל. דער רבונו של עולם האט זיך גערעכנט ער דארף די וועלט ער האט די שליסל פון גשמים און דער רבונו של עולם מאכט עס זאל קומען רעגן. נישט קיין מלאך. זאגט דער רבונו של עולם איך ווארט, איך ווארט, ווייל זאלסט וויסן מען דארף זיך רעכענען מיט א פשוט'ער איד, טאמער דאס וועט אים מונע זיין צו קומען אין בית מדרש איבער דאס יאר, ער וועט נישט קומען אויף עולה רגל זיין, איך מאך נאכנישט אויף. און דאס איז די יסוד רבותי, אז מען רעדט פון אנפאנג זמן דארף מען דאס דערהערן. אז ס'איז נישט דא אזא זאך אויב איז דא א אחרון שבאחרון וואס וויל נאך קומען אין בית מדרש, ער וויל נאך גיין אין א ישיבה, און חס ושלום דו געסט אים א שטופ אפ מיט די האנט, האסטו גארנישט געכאפט די רמז וואס די תורה האט געזאגט, וואס חזל זאגן אז מען ליינט און מען בעט נישט קיין גבורות גשמים ביז ז' חשוון, ווייל ס'דא א פשוט'ער איד, אפשר איבער'ס יאר וועט ער נישט קומען אין בית מדרש מער. ער וועט נישט קומען עולה רגל זיין, האט דער אייבערשטער אפגעשטופט. ווי קען מען אונז זיך טרויען חס ושלום א אחרון שבאחרון א פשוטע קליינע השגה פון א יונגע בחור'ל חס ושלום צו געבן א שטופ אוועק, ווער ווייסט ער וועט קומען מארגן בית מדרש. שטייט עס נישט דא? שטייט עס נישט דא קלאר ארויס ביי דעם ענין וואס אונז זעמיר יעצט בענינא דיומא, מען ווארט מען ווארט ארץ ישראל בעט נאכנישט, נעקסטע וואך ז' חשוון גייען זיי בעטן וואס איז? ווייל אפאר טויזנט יאר צוריק איז איינער געגאנגען נאך אויפן וועג, עפעס א קליינער בעל השגה, און מ'האט געווארט אויף אים זאל אהיים, ער זאל נישט נאס ווערן, און טאמער ס'וועט נאס ווערן וועט אפשר נישט קומען נעקסטע יאר עולה רגל זיין. האט מען זיך גערעכנט מיט יעדן איד. נח האט שנעל אויפגעגעבן. ער האט נישט געדאווענט, אזוי שטייט, וועגן דעם שטייט אין זוהר הקדוש, ווערט עס אנגערופן מי נח, פאר א עונש. ער האט אויפגעגעבן, ער האט נישט געגלייבט, אפשר איינער, איינער, אפשר איין מענטש עט זיך מיטכאפן מיט אים מיט די תיבה, איין עוג מלך הבשן, מיט אים האט מען געהאט צרות, ער האט זיך מיטגעכאפט אויפן פענסטער דארטן, גראדע אין די ראשונים זאגן אז סיחון איז געווען א ברודער מיט אים, כ'האב נישט קיין אהנונג ווי ער איז געווען, ווען ער איז געבוירן, ווי פון ווי ווי איז ער אנגעקומען, דער סיחון ווייס איך נישט ווי ער האט זיך מיטגעכאפט, ווייל די ראשונים זאגן ער איז געווען א צווילינג. אויך געווען פון די בני ענק, פון די מלכים וואס זענען אראפגעקומען די עז וז. וואס איז געווען מיט סיחון ווייס איך נישט, אבער נח האט נישט געדאווענט שטייט ווייל ער האט נישט געגלייבט אז ער קען מיט זיין תפילה און ער דארף זיך נישט זארגן אויף די אויף די פשוטע מענטשן. רשי רבותי, די רשי דא די ערשטע רשי דא פון די די רשי איז שווער צו פארשטיין. רשי זאגט הרבה רווח והצלה לפניו. דער אייבערשטער האט א פראבלעם ווי צו מ'קען אים לייגן אויפן שפיץ פון הר האררט דארטן און דארט בויען א שטיקל מגדל פאר אים, און פופצן אמות העכער די הר האררט ווי דער רשי מאכט די חשבון, דארט זאל ער זיין. תיבה בויט און מען מאכט, רשי זאגט פשוט 120 יאר קנאק אריין נעגל, זעג, מאך און טו, מענטשן זאלן פרעגן, מענטשן זאלן פרעגן, וואס איז דאס? עתיד הקדוש ברוך הוא להביא מבול אולי ישובו, אפשר וועט א מענטש תשובה טון, אזוי זאגט רשי. מיט דעם האט דער אייבערשטער געמאכט שלא כדרך הטבע, מיט די אלע זאכן וואס די שיפל האט זיך דארטן געוואלגערט א יאר צייט, אלץ פארוואס? מען זאל בויען די תיבה, זאלן זען. איך וויל אייך עפעס פרעגן, דאס האב איך געזען, ס'איז נישט מיין קשיא. די וועלט איז שוין געווען אנטוויקלט גאנץ גרויס, והא ראיה, חזל ברענגען, רשי ברענגט עס יענע וואך, אז בימי אנוש עלה שוין געווען אוקיינוס והציף שליש העולם, אויף א דריטל וועלט האט מען שוין זיכער געוואוינט, אז נישט האט נישט געדארפט די אוקיינוס ארויפקומען אויף א שליש העולם. מען זעט אז ס'איז נאך נישט געווען אינגאנצן באזעצט די וועלט, ווייל רשי זאגט שליש העולם. איך וויל אייך עפעס פרעגן, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי נח האט געוואוינט, יש אומרים געוואוינט אין ארץ ישראל, כ'ווייס בערך ווי ווי ער געוואוינט נח, און ער האקט 120 יאר מיט א תיבה, יא? וויפיל? ווי? כ'פארשטיי נישט. יא, וויפיל מענטשן ער האט געהאט געמאכט, מסתמא האט ער עס געמאכט אין זיין בעקיארד, מסתמא, ווי האט ער געמאכט דעם תיבה? אין די בעקיארד ערגעץ, נישט אין די פראנט ווי מענטשן וואקן. און וויפיל מענטשן האבן געהערט א האק דארטן? איינער האקט אין די בעקיארד 120 יאר, יא? נישטא קיין פיקטשער מאכערס, נישט קיין פיקטשער מאכערס, גארנישט איז נישט דא. ער האקט, ווער ווייסט? די שכנים וועם ער לאזט נישט שלאפן. שטייט נישט אז ער האט אויפגעהערט ביינאכט. 120 יאר ווייסט ווען ער האט געשלאפן? געהאקט. די שכנים פון קעגן איבער די גאס, די בעקיארדס האבן געהערט, און די, געהערט. נישט געווען קיין בילדער מאכן, נישט געווען קיין טעלעפאנען, און ס'איז געווען א שליש העולם באזעצט, און רשי זאגט אז דער עולם וועט תשובה טון. וויאזוי? וויפיל מענטשן האבן גערעדט אז ער בויט די תיבה? וויפיל מענטשן זענען דארט געווען וואס האבן געוואוסט ער בויט די 120 יאר? די שטעטל, לאמיר זאגן די שטעטל האט געוואוסט, די שטעטל יא, נישט נאר די שטעטל, די פאסט איז געגאנגען מיט די פערד און וואגן, ווי ווייט איז עס געגאנגען? נאך אביסעלע ווייטער. א שליש העולם האט געוואוסט אז ער האקט, די צייטונג האבן נאכנישט געשריבן וועגן דעם, נאכנישט געווען די פרעס, מען ווייסט פונקטליך וויפיל יאר צוריק איז ארויסגעקומען די פרעס, עס איז נאך געווען פאר די צייטונג איז ארויסגעקומען. נו ווער, אפשר די יונה, דער יונה וואס האט געברענגט דעם בלעטל מיט פאסט האט מען יא, איך וויל פארשטיין דאס, רבותי איין פארשטיין דאס אז די שליש העולם וועט תשובה טוהן ווייל נח האקט אין די בעקיארד א תיבה, און לאמיך אייך פרעגן, וויפיל מענטשן גייען אריין פרעגן ביי יענעמ'ס בעקיארד וואס טוסטו? היינט איינער קומט אריין פרעגן אים, טוה מיר א טובה, גיי. וויפיל מענטשן אריינקומען אין די בעקיארד פרעגן וואס האקסטו דא? אפאר נייגעריגע מענטשן פון די פענסטער פון ארום די שכנים, מענטשן גייען אריין פון יענעם וואס האקט, וואס איז דיין געשעפט? רשי זאגט אז די תכלית איז געווען, די אייבערשטער האט געהאט הרבה רווח והצלה, נאר וואס דען? האב איך געזען רבותי א שיינע ביאור אויף דעם. די פשט איז אזוי, ווען ס'איז דא א מימרא פון צדיקים, אז ווען איינער לאזט, פון בעלזער רבי'ס פלעגן דאס זאגן, ווען איינער לאזט נאך אין אידישקייט דא אין ביי אונז אין שטעטל און אין שטאט קראקע, שמד'ט זיך א איד אין בערלין, דא אזא מימרא, אזוי איז דא אזא מימרא פון דא פון בעלזער רב און אנדערע צדיקים, שמד, וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? ס'איז דא א זאך ווען א איד טוט עפעס ברוחני האט עס אן השפעה אויף די גאנצע וועלט. און ווען א איד טוט נישט פארקערט האט עס השפעה אויף די גאנצע וועלט, האט די בעלזער צדיקים געזאגט אז דו לאזט נאך פון דיין עבודת השם פילט עס די רוחני אין די גאנצע וועלט און א איד אין בערלין שמד'ט זיך, אזוי האבן די צדיקים געזאגט. ווען נח איז זיך מוסר נפש און ער קלאפט א תיבה ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן אולי ישובו האט עס א השפעה אויף די גאנצע וועלט, א איד ווי נח איז שוין נישט געווען קיין אינגערמאנטשיק, א פינף יעריגע איד קלאפט א תיבה און ער טראכט דער אייבערשטער האט מיר געהייסן ווייל אולי ישובו, ווער? די שכנים דא? ווער גייט תשובה טון? און דער פשט איז ווען א איד טוט עפעס א פעולה האט עס השפעה אויף איבעראל, און דער אייבערשטער האט געזאגט, דא שטייט עס, די וואס צדיקים האבן געזאגט אז די דריטל וועלט ערגעץ דארטן, איך ווייס ווי, וויפיל מייל אוועק ווי נאר, עט שפירן עפעס דא איז דא א איד וואס גלייבט אולי ישובו. וואס קומט עס ארויס? א בחור אין די ישיבה, א אינגערמאן אין כולל, א בעל הבית אין בית מדרש, און ער רייסט זיך אוועק און ער קומט א שעה לערנען, און ער לערנט בהתמדה זיין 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 פארמיטאג שיעור, דער בחור, דער אינגערמאן אין זיין כולל, אט שטייט דא ווען מען הייבט אן דעם נייעם זמן אין פרשת נח, אז נח האט געארבעט מיט די תיבה און ווייניג ווייניג מענטשן האבן עס געזען. אבער די גאנצע וועלט האט עס געפילט, איז ווען א בחור'ל לערנט היינטיגע צייטן רבותי מיט מסירות נפש. א בעל הבית כאפט זיך אריין האלב צוויי אין א בית מדרש, די גאנצע וועלט פילט עס. וויפיל אידן זאגן אוי, כ'וואלט דען אויך געוואלט קומען דא צו ארגון שיעורי תורה מיטהאלטן יעדן טאג די שיעורים, אבער כ'קען נישט קומען. ער ווייסט גאנץ גוט ס'איז דא אזא זאך, ער ווייסט, און ער קען נישט קומען, אבער ער ווייסט אז יעצט ווען ער קוקט אויפן זייגער איז דא אידן וואס זיצן אין בית מדרש, און ער איז מקנא, און ער וויל קומען, נאר מחמת סיבות שונות קען ער נישט, ער וועט נאך אנקומען, ער איז שוין געווען, ער קומט נאך ווייטער, ס'טוישט זיך, אבער ער וויל קומען, ער וויל קומען, ער איז דא, רב וואלד ער איז דא, ער ווייסט ס'איז דא, ס'איז הונדערט פראצענט, יעצט קען ער נישט קומען, מארגן וועט ער קומען אם ירצה השם, נעכטן איז ער אויך דא געווען, היינט פאר צופאל איז ער נישט אנגעקומען, וויאזוי ארבעט דאס? נח. נח קלאפט און קלאפט אין די צוואנציג, קיינער קומט נישט אריין אין זיין הויף, די פאר שכנים ווייסן, מען פילט עס. און דאס דארף א איד וויסן ווען ער הייבט אן דעם נייעם תשפ"ב, דעם נייעם זמן, וואו דו ביסט, זאלסטו וויסן, יעדע רוחני וואס א איד טוט, און יעדע מסירת נפש א איד טוט, פילט מען דאס בכל העולם כולו. און די השפעה גייט ווייט, און וועגן דעם האבן חז"ל געזאגט אז פשט איז מען זאל ווארטן ביז די אחרון שבישראל וואס גייט אהיים, ווייל האסט אחריות צו העלפן בינונים און חלושים, ווייל דיין השפעה עט האבן א השפעה אויף בינונים אויך און חלושים אויך. און איך וויל אייך זאגן אז מען רעדט פון דעם פראבלעם, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט מיר זאגן אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן א זכות צו לערנען מיט תלמידים, ער האט תופס ישיבה געלערנט, היה לומד על הדף, ווער ס'קען מיין טאטע זכרונו לברכה געווען א תלמיד פון רבי יעקב אורנשטיין, און די תלמידים האבן געלערנט געזונט א בלאט גמרא, די נייטרא תלמידים זענען ארויסגעקומען, די אלע וואס האבן געלערנט ביי רבי יעקב, צו דאס אין באבוב, צו ווי ער איז געווען אין לונדון, די אלע, אונזער מחותן הרב הצעיר רבי לייבעלע סטעמפל רעדט נאך פון דעם, ער האט נאך אריינגעכאפט אין לונדון האט ער נאך געלערנט ביי רבי יעקב אורנשטיין, אלע האבן געהארוועט, האט ער מיר געזאגט, ער וואונדערט זיך אויף די היינטיגע בחורים, מען מוטשעט זיך צו טרעפן א חברותא, וויל נאר לערנען מיט די גוטע, איך האב אייביג געלערנט מיט שוואכע, אייביג ווען איך בין געווען א, פארוואס? ווייל איך האב מסביר געווען, און איך האב מיך אויסגעלערנט מסביר זיין א שטיקל גמרא, און ווילאנג איך האב געזען אז ער פארשטייט נישט הונדערט פראצענט האב איך עס נאכאמאל איבערגעזאגט, היינו דהני לי אז איך בין געווארן שפעטער א תופס ישיבה, ווייל איך האב געלערנט מיט שוואכערע מיט מיר, דאס דארף מען איבערגעבן דאס, ס'איז א מורא'דיגע זאך. אז מען לערנט מיט מצויינים איז אוודאי, נו, דאס איז נישט די ארבעט פון א ראש ישיבה, די ארבעט פון א ראש ישיבה איז מאכן יעדעם קענען, און חז"ל זאגן אז די כלל ישראל איז די אחרון שבאחרון פשוט עם, און די גאנצע וועלט שטייט און ווארט אויף אים ער זאל אהיים גיין, ער זאל ווייל ער זאל קענען צוריק קומען נאכאמאל, זאל קענען צוריק קומען בית המקדש איבער'ס יאר. די שפיץ פון יום טוב פון גאנץ תשרי איז צוצוקומען אזוי האט דער קאברינער געזאגט און אנדערע תלמידי בעל שם איז אז מ'זאל קענען אויסשרייען סוף יום טוב שמחת תורה שמיני עצרת אתה הראת לדעת כי השם הוא האלקים אין עוד מלבדו אזוי האבן צדיקים געזאגט דאס איז די תכלית וואס מ'דארף צוקומען צו אתה הראת לדעת. כ'האב געזען א זייער א שיינע פשט אויף דעם, אז וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס פשוט, דאס איז די תכלית פון, תכלית איז תשובה צו טון, ריין ווערן, זיך דערהייבן נאך יום טוב, וואס מיינט די ווערטער וואס די קאברינער צוצוקומען צום אתה הראת כי השם הוא האלקים אין עוד מלבדו. די ייטב פנים ברענגט אראפ די שמועס פון אור החיים הקדוש, דער אור החיים הקדוש אין פרשת ואתחנן זאגט דאך א באקאנטע אור החיים הקדוש אויפן פסוק ואתם הדבקים בה' אלקיכם חיים כולכם היום, ס'איז דא א יסודות'דיגע אור החיים הקדוש, דער אור החיים הקדוש זאגט אז דער רמב"ם זאגט אז ס'דא א לאו אין די תורה לא תעשון אתי אז וואס לא תעשון כן אז וואס אז מ'טאר נישט אויסמעקן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. זאגט דער רמב"ם ס'דא א חילוק די אותיות פאר דעם אויבערשטנ'ס נאמען צו די אותיות נאך דעם אייבערשטן, וואס מיינט דאס אז ס'שטייט לשם בשם, אותיות הנטפלים לפני השם מעג מען אויסמעקן האט נישט קיין קדושה, מעג אויסמעקן די בית וואס שטייט פאר בשם. אדער די למד פון לשם, ס'האט נישט קיין קדושה זאגט דער רמב"ם. אבער זאגט דער רמב"ם אין הלכות יסודי התורה פרק ו' הלכה ג', די אותיות וואס איז נאכן השם אינעם זעלבן ווארט האט א קדושה, אלקיכם, די כ' און די מ' איז קדוש אזוי ווי די אלקי. חילוק פון פאראויס און נאכדעם. איז זאגט די די הייליגע אור החיים הקדוש, ואתם הדבקים בהשם, קודשא בריך הוא ואורייתא ישראל חד, ענק זענען דבוק אינעם אייבערשטן, עטץ מיינען בהשם טויג דאך נישט, בהשם מעג מען דאך אויסמעקן דעם בית, נא נא נא, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, לכם. אויב אזוי אינם נמחקין חיים כולכם היום, דער אור החיים הקדוש אין פרשת ואתחנן, אידן זענען איינס מיטן אייבערשטן, קענען זיי נישט אויסמעקן, וויפיל די אומות העולם האבן פרובירט, דער כלל ישראל איז דא. זאגט די הייליגע ייטב לב צו דעם, אז נאך די יום טוב סוכות, אידן ווילן אוועק גיין פונעם אייבערשטן, דער רבונו של עולם זאגט ניין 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 איך קען נישט, זיי זענען אזוי צוגעקלעבט געווארן צו מיר נאך די הייליגע טעג, קשה עלי פרידתכם, זאגט די ייטב לב, ענק זענען אזוי ווי יעצט די כ' ענדע מ' פון אלקיכם, ווי גייט עטס? שמיני עצרת זאל זיין תהיה לכם, איך קען נישט, לאזטס מיך נישט איבער, בעט די אייבערשטער נאך איין טאג, יקפו עמי יום אחד, וואס איז? קשה עלי פרידתכם, האב איך געזען טייטשן, מען ווארנט אן א איד ווען ער גייט אריין אנפאנג פון די סוכה, ולקחתם לכם ביום הראשון, הייב אן צו ארבעטן אויף דעם כ' ענדע מ', אז דער אייבערשטער זאל זאגן קשה עלי פרידתכם, הייב אן, הייב אן קונה צו זיין דעם כ' ענדע מ', גיי נישט אוועק מיט גארנישט, בלייב נישט מיט א בית מיט א למד פאר דעם אות פונעם אייבערשטן, בלייב מיט דעם כ' ענדע מ'. וואס מיינט דאס רבותי אז ווייס איך האב נישט געזעהן די מגיד משנה די לחם משנה זאל מסביר וואס דא מיינט עס די אותיות פארן אייבערשטן האט נישט קיין קדושה די אותיות נאכדעם האט א קדושה לאמיר עס מסביר זיין פאר אונזער שכל וואס טייטש בהשם מעג מען אויסמעקן די בית להשם מעג מען אויסמעקן די אלקיכם די כ' ענדע מ' איז א שטיק אייבערשטער דאס קען מען נישט אויסמעקן און דאס זענען אידן וואס מיינט עס רבותי ס'איז דא אידן, אלע זעמער אונז מאמינים בני מאמינים, נישטא א איד וואס גלייבט נישט. די שאלה נאר רבותי ווען די גלייבן קומט צו א איד, ס'דא צוויי סארט, ס'דא א איד וואס טוט געשעפטן, ער טוט השתדלות, און ער מאכט פארשידענע געדאנקען וואס ער טראכט אז דאס וועט זיין גוט פאר זיין געשעפט, און ער שפרינגט אריין אין פארשידענע זאכן, און וואס געשעט? נישט אייביג ארבעט זיך עס אויס אזוי ווי ער האט געמיינט, און ווען ער זעט פאר זיך א פראבלעם, או, דעמאלטס ווייסט ער אז ס'איז דא א פלאץ וואו צו לויפן, אין בית מדרש אריין, אוי רבונו של עולם העלף מיר, און אריין אין א פלאנטער, נאר דו קענסט מיר העלפן! וואס האט ער געטון? ער האט גענומען זיך קודם, און נאכדעם איז ער אריין געגאנגען, נאכדעם האט ער גענומען דעם רבונו של עולם פיקטשער. ס'דא אבער א אנדערע איד, פאר ער מאכט א געשעפט, קומט ער אריין בית מדרש יענעם טאג, זאגט אפאר קאפיטלעך תהלים, און ער וויינט זיך גוט אויס צום רבונו של עולם, בעט ער, ברך עלינו את השנה הזאת, נאר דו קענסט מיר העלפן, איך גיי יעצט ארויס אין געשעפט, איך בעט דיך ברבים, כ'האף כ'על מצליח זיין מיט דעם דיל. וואס האט ער געטון? ער האט אויך דעם אייבערשטן, אבער נישט סתם, ער האט גענומען דעם אייבערשטן פאר זיך. רבותי, יעצט איז געווען דער חתם סופר'ס יארצייט, הייליגער זון זיין ממלא מקום, דער כתב סופר, איז געווען, דער חתם סופר האט נאר געטון שידוכים מיט עשירים. כ'וויל אייך נישט זאגן ווי אלט דער חתם סופר איז געווען ווען ער איז געווארן א חתן. כ'וויל אייך נישט זאגן. מפני כבודו פונעם חתם סופר וויל איך נישט זאגן ווי אלט דער בחור ר' הייני משה סופר איז געווארן א חתן. זיין מאמע רייזל איז געווען א ארעמע פרוי א אלמנה, נישט געהאט גארנישט, קיינער האט אים נישט אנגעקוקט, נישט געקענט טון קיין שידוך. האט דער חתם סופר געזאגט עד כאן, איך וועל נאר טון שידוכים מיט עשירים זאלן אויסהאלטן מיינע קינדער. דאס איז געווען די יחוס. אז ס'געווען תורה וגדולה איז עס גאר גוט. די הייליגע חתם סופר איז געווען א איידעם ביי א נדיב עשיר א נגיד ר' יצחק לייב, כ'דענק נישט יעצט די לעצטע נאמען, ער האט אים צוגעזאגט קעסט פאר א מספר שנים, קעסט פאר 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 בנימין וואלף האט מען אים גערופן. די קעסט האט זיך געהאלטן ביים אויסלויפן, און פערצופאל פארדעם יענעם זומער איז געווען די מחותן די שווער פון כתב סופר די זעלבע פלאץ אויף קור דארט ווי די הייליגע חתם סופר, און די כתב סופר געהערט אז זיין שווער פארט אויף די זעלבע פלאץ, האט ער אויסגענוצט די געלעגענהייט און האט אפגעשריבן א בריוו צו זיין טאטן. טאטע, דו ווייסט דאך גאנץ גוט וויפיל יאר מיין שווער האט זיך אונטערגענומען מיך אויסצוהאלטן, איך בעט דיך אז דו רעדסט מיט אים דארט, כאפ א שמועס וועגן מיר אויכעט, און זע צו עקסטענדן אביסל. אויסשפרייטן, ער קען זיך עפארדן, כ'זאג דיר, ער קען זיך ערלויבן די שווער, א גרויסער עושר, בעט אים ער זאל אביסל מער צוגעבן נאך אפאר יאר. די בריוו האב איך נישט געזען, אבער די בריוו אויף צוריק וואס דער חתם סופר שרייבט אים איז געדרוקט אין חוט המשולש. מיין טייערע זון ר' שמואל בנימין, הייליגן חתם סופר, הרבה דרכים למקום, די וועלט שטייט נישט אויף א יחיד, דיין פרנסה פון ווי דו וועסט לעבן איז אנגעשריבן, אז דו וועסט זיצן און לערנען, עט דער אייבערשטער דיר צושיקן א פרנסה, און ער האט אים נישט געזאגט ממש אפן, אבער דארט שטייט קלאר מהרה ירים קרנך, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. די בריוו האט איז געשטאנען דא קלאר אז ער גייט נישט רעדן מיט זיין מחותן וועגן די קעסט פון זיין זון, דער אייבערשטער האט וועגן וויאזוי צו שיקן פרנסה. די בריוו איז אנגעקומען צום הייליגן כתב סופר און ער האט עס געליינט. ס'איז געקומען חצי אלול צו ווען ווען דער חתם סופר איז אהיים געקומען און די כתב סופר פרעגט אים, טאטע האסט באקומען מיין בריוו? יא יא יא. האסט גערעדט מיט מיין שווער וועגן דעם? חתם סופר איז געווען א גברא דקפדנא, ס'האט אים זייער וויי געטון. כ'האב דאך צוריק געשריבן א בריוו, שערט פרנסה און. דער חתם סופר האט זיך אויפגעהויבן פון זיין הייליגע שטול, ער איז געווען א גיבור עצום, ער געבן א הייב אויף זיין שטול, בנימין וואלף, שוין ווילסטו עס איבערנעמען? שוין ווילסטו כ'זאל דיר עס איבערגעבן? האט דער כתב סופר פארשטאנען ער האט איבערגעריסן די שטריקל אז די כתב די חתם סופר גייט נסתלק ווערן און ער גייט ווערן די ממלא מקום, און די כתב סופר האט כל ימיו געזאגט ווער ווייסט כ'האב צופיל געקוועטשט אויף מיין טאטן און איז אוועק דעמאלטס טאקע כ"ה תשרי, א מורא'דיגע זאך, יענע יאר איז דאס געווען. הרבה דרכים למקום, און ס'שטייט דארט אין די בריוו מהרה ירים קרנך. די שאלה איז וואס מהרה מיינט. און די כתב סופר האט נישט געוואוסט אז ס'וועט זיין אזוי שנעל מהרה, ווייל דאס איז געווען אלול און תשרי איז שוין נישט דא געווען. רבותי, די חתם סופר'ס בריוו אין חוט המשולש לוינט זיך צו זען. נעם דעם אייבערשטן פאר דו טוסט פאר פרנסה. דער אייבערשטער דער וואס געבט און דער וואס נעמט, פון דיר וועט קיינער נישט אוועק נעמען, מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה עד ראש השנה, און דאס איז די חילוק רבותי, איז דער אייבערשטער נאך דיר, הייסט דאס די בית און די למד, זאגט דער אור החיים הקדוש דער רמב"ם פסק'נט חס ושלום האט נישט קיין קדושה, נמחקין, האסט גענומען דעם אייבערשטן נאך דיר. דאס האט נישט קיין קדושה. בהשם להשם איז דער אייבערשטער נאך דעם בית נאכן למד נישט, אבער אלקיכם האסט גענומען דעם אייבערשטן פאר די כ' און די מ', און נאכדעם ביסטו אריינגעקומען אין פיקטשער אריין, אה דאס איז א שטיק קדושה, האסט געוואוסט אז דו מאכסט א געשעפט, האסט געוואוסט דו גייסט ארויס אויף די גאס און דו קענסט נישט מצליח זיין נאר אז דו בעטסט קודם דעם רבונו של עולם, דאס איז הייליג, דאס איז אין נמחקין, קשה עלי פרידתכם. א איד זיצט אין די סוכה און נאר בצילא דמהימנותא, ער לאזט איבער די גאנצע גשמיות אינדערהיים און ער מופט ארויס אין זיין סוכה קטנה און ער זיצט מיטן רבונו של עולם אליין, קומט אויף דעם די הכרה די אמונה בצילא דמהימנותא אז אן רבונו של עולם קען איך קיין פינגער נישט אויפהייבן. און וועגן דעם נאך יום טוב געבט מען א שריי אויס אתה הראת לדעת כי השם הוא האלקים אין עוד מלבדו, קיינער וועט מיך נישט העלפן, קיינעם קען איך מיך נישט ווענדן, נאר צו דיר רבונו של עולם אליין, און דיך דארף איך האבן, און נאר דו וועסט מיר געבן, און וויפיל ס'איז מיר באשערט וועל איך האבן, דאס רבותי איז יום טוב סוכות, און דאס האט דער חתם סופר געלערנט פאר זיין זון דער הייליגער כתב סופר. איז דאך א מורא'דיגע א מורא'דיגע מוסר השכל דאס, אז די פשט איז אז דער אייבערשטער וויל, צדיקים האבן געטייטשט, פסוק אין תהלים דוד המלך זאגט עס שוין, עד אנה תסתר את פניך, עד אנה אשץ עצות בנפשי, דו ווייסט ווען דו וועסט זען דעם אייבערשטן? ווען איך וועל ענדיגן מיט מיינע עצות. עד אנה תסתר את פניך, ווי לאנג וועסטו דיך באהאלטן מיין פנים איך זאל נישט זען, ווייסט ווי לאנג? עד אנה אשית עצות בנפשי, ווילאנג איך וועל זוכן עצות איז תסתר את פניך. איינמאל איך וועל וויסן אז דער רבונו של עולם איז אלעס פאר מיר, און איך ווייס זיך צו אים וועל איך מיך ווענדן, דעמאלטס איז נישטא קיין הסתרת פנים, דעמאלטס איז אלקיכם. די וועלט זאגט נאך פון דברי ישראל פון מאזשיצער רבי'ן, ער פרעגט א מורא'דיגע קשיא, דא א מחלוקה די וואך אין רשי ווער ס'האלט שוין דארט, וואס טייטש, ניין ניין נישט די חשבון, די חשבון איז א שווערע חשבון, די חשבון דארף מען, אז מ'לערנט עס נישט אין חדר אין די יונגע יארן איז שוין שפעט יעצט צו לערנען די חשבון פון דעם, מ'דארף עס לערנען געהעריג, אביסל ארויפצו שוין, די עולם האט ליב צו לערנען די צווייטע האלב. צווייטע האלב פרשה איז גרינגער. די מעשה מיטן יונה. מעשה מיטן יונה. עלה זית טרף בפיה. וואס טייטש טרף? צוויי פשטים אין חזל. רשי מיינט כאפן. און די מדרש זאגט טרף מיינט לחם חוקי הטריפני. טרף מיינט מזון. שפייז. וועלכע איז מער פשוט'ער צו טייטשן? טרף מיינט כאפן אדער טרף מיינט פרנסה? איך מיין אז טרף פרנסה דאס איז ווי מען טרעפט נאכאמאל אין חזל אין די אין די פסוקים טרף, דוד המלך רופט עס אן פרנסה. פארוואס קומט רשי, פרעגט דער מאזשיצער רבי, וואס האט רשי געבאדערט צו טייטשן טרף בפיו מיינט ער געהאט א בלעטל אין מויל שפייז אין מויל. טרף נתן ליראיו שטייט. נח וויל וויסן צו ס'איז א הקלו המים. ער האט אריינגעלייגט טרף ביראיו, ער האט אריינגעלייגט פאר פאר יונה, פארוואס נעמט ער ארויס? ענטפערט דברי ישראל א מורא'דיגע זאך. פארוואס האט מען אים אריינגעשיקט א ביטער בלעטל? יא, דער לימוד איז מורא'דיג, יהיו מזונותי מרורים פונעם אייבערשטן, אבער פארוואס קומט דער עורב האלט נישט ביים גיין? ער קומט צוריק, ער קומט, דער יונה, ברוך השם, ער גייט שוין. קומט אים א ביטער בלעטל אין מויל? קומט אים נישט עפעס א זיסע בלעטל ערגעץ, עפעס א פון א פון א תאנה, פון א פון א, זיי זאגן אז ס'איז גאנץ גוט, די די תאנה בלעטלעך. אבער ס'איז דא בלעטער וואס האט א טעם עפעס, א ביטערע טעם אין מויל אריין, יא די מעסעדזש איז געוואלדיג אבער וואס וואס איז דער שין? יא. זאגט די דברי ישראל, דו ווייסט פארוואס מ'האט אים אריינגעלייגט א ביטער טעם? ווייל טרף קען מיינען כאפן אויך. הדוחק את השעה, שעה אתה דוחקתו זאגט ער. דער מענטש וואס דרוקט אויף די צייט, ער וויל כאפן, טוט אים צייט צושטופן. האסט געוואלט כאפן, קומט א ביטערס. ווארט! ווארט פייגעלע ווארט, כ'על דיר אריינשיקן, דו כאפסט? קומט דיר א ביטערע זית. זאגט די דברי ישראל וועגן דעם האט רשי געטייטשט טרף כאפן, ווייל ס'איז אים שווער געווען פארוואס איז עלה זית בפיו, וואס עפעס א זית? חזל זאגן ווייל א זית בלעטל ווערט קיינמאל נישט פארשימלט. דא איז דא א מדרש, ס'האלט זיך לאנג, און ממילא וועגן דעם איז דער עלה זית געבליבן, ווייל אזוי איז דא א דעה, אינטערעסאנט, גראדע פון דא האט זיך נח געדינגען אז ס'וואקסט שוין, אבער דער מדרש זאגט אז א עלה זית ווערט קיינמאל נישט, זאגט דער דברי ישראל אז פרנסה ווען איינער כאפט איז עס עלה זית, כאפ נישט, נישטא קיין כאפעריי, וואס דו האסט האסטו. און עס כאפן דעם דאווענען ווייל דו מיינסט אז דו וועסט באקריגן עפעס מער, האסטו ווייטער געכאפט. און דאס דער יונה מרמז געווען דא, כ'האב געכאפט, זאגט ער, קוקטס אריין דברי ישראל, אז מען כאפט איז עס איז עס נישט דער זעלבער טעם ווי מען ווארט אויס. רב בולד האט געשריבן אויף די צעטל, כ'בין אריינגעקומען דא, אבער עס איז נישט קיין פארצופאל, כ'האב אוועקגעלייגט מיר א צעטל דא, ס'שטימט מיטן צעטל. אויפן צעטל האט רב בולד געשריבן אז מ'זאל אריינלייגן א לעכטיגקייט אין די חשכות, מ'קומט דא אריין ס'איז גארנישט טונקל ברוך השם, ס'איז לעכטיג ברוך השם, וואס איז שייך, וואס דארף מען דא אריינגיין א לעכטיגקייט, אריינגיין א לעכטיגקייט אין די חשכות, איך שטיי דערשראקן פון דעם דעם צעטל, ער פרעגט מיך נישט ר' אלעזר ברוך, ער שרייבט וואס ער וויל, ווען ער פרעגט מיר פארדעם איך וואלט אים נישט געגעבן אפשר די טאפיק, שווערע טאפיק, אריינלייגן לעכטיגקייט, אבער רבותי מ'דארף אריינלייגן לעכטיגקייט אין לעכטיגקייט, ס'איז לעכטיג דא ברוך השם. וואס מיינט אריינגיין לעכטיגקייט אין די חשכות? ס'איז לעכטיג. כ'האב געטראפן א רב שיע לייב דיסקין, מהרי"ל דיסקין זאגט אין סוף פרשת פקודי א מורא'דיגע זאך, שטייט אין מדרש תנחומא אין תצוה, אויפן פסוק פון די וואך, ותבא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית טרף בפיה, זאגט דער מדרש אין תצוה אזוי, מה היונה הביאה אורה לעולם, פונקט אזוי ווי די טויב די יונה האט אריינגעלייגט לעכטיגקייט אין די וועלט. אף אתם שנמשלתם ליונה, יונתי תמתי, כלל ישראל איז צוגעגליכן צו א יונה, הביאו שמן זית והדליקו את הנר, לייגטס אריין א לעכטיגקייט אין די וועלט, צינדט שמן זית און תצוה אין די מנורה, אזוי ווי דער יונה האט אריינגעלייגט. פרעגט דער גאון רב שיע לייב, ווי זעט מען אז די יונה האט אריינגעלייגט לעכטיגקייט אין די וועלט מיט דעם עלה זית? זאגט ער אזוי, בלעטלעך פון אייבעלטן בוים זענען שטארק, די גמרא זאגט אין מנחות נ"ג אז די אייבעלטן בלעטלעך פונעם בוים פאלן נישט אראפ פון בוים נישט ווינטער נישט זומער, זאגט די גמרא אין מנחות, שטארקע בלעטל, בשעת'ן מבול זאגט רב שיע לייב זענען די בלעטער פון די אייבעלטן בוים נישט צעגאנגען, זיי זענען געשווימען אויפן וואסער. זאגט די יונה, ער האט געברענגט דעם אייבעלטן פארן בלעטל פאר אים, זע נאר, דו נח, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט ער דאך געוואוסט אז ס'גייט קומען, דער אייבערשטער ווייסט דאך פון אלעם ביז ביז ס'איז נישט שייך צו זאגן, ס'עט קומען א טאג ווי די ס'עט זיין איין מענטש מיט זיינע דריי קינדער וואס גייען געראטעוועט ווערן פון א מבול, און דו עסט נישט וויסן צו מ'קען שוין ארויסגיין, עסטו שיקן מיך, זאגט רב שיע לייב, איך זאל זען צו ס'איז שוין דא א בלעטל. וועגן דעם האט דער אייבערשטער באשאפן די טבע פון די בריאה, אז איך זאל טרעפן א אייביפל בלעטל וואס איז שטארק און ס'איז נישט פארשוועמט געווארן די וואסער, אזוי וועל איך מיך קענען דערהאלטן ביים לעבן ווען נח וועט מיך ארויסשיקן פון די תיבה, וואס זאל איך עסן? טאמער לאמיר זאגן ס'וועט נישט זיין נאך די צייט ווען מען ארויס, ס'איז נאכנישט הקלו המים, ס'איז נאכנישט די צייט די ערשטע מאל ווען ס'איז ארויסגעקומען, פון וואו וועל איך לעבן יעצט? שיקסט מיר אראפ צו א נייע וועלט, און וואס וועט זיין מיט מיר? זאגט דער יונה, דו זעסט דעם בלעטל? דו ווייסט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן? ווייסט וואס ס'הארט? אז איך זאל קענען אראפציפן א שטיקעלע פון דעם ווייל איך בין הונגעריג. דאס איז רב שיע לייב. דאס איז דער לימוד, זאלסט וויסן, ווייל ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, מששת ימי בראשית, האט דער אייבערשטער באשאפן אזוי דער אייבערטן בלעטל זאל זיין הארט, אז ווען איך זאלסט מיך ארויסשיקן, וואס עפעס שיקסטו מיך? וואס דו האסט מורא צו גיין? ווי וועל איך לעבן אינדרויסן? איך האב א אייבעלטן בלעטל וואס דאס איז נישט צעגאנגען, אין דעם וועל איך אראפציפן א שטיקל איך וועל מיך זעטיגן. וועגן דעם זאגן חזל, זאגט רב שיע לייב, אז די יונה האט לעכטיג געמאכט אויף די וועלט. די שפיץ האמונה רבותי איז פרשת נח. דו מיינסט נח דו געסט מיר צו עסן? דער בלעטל איז הארט נאר וועגן מיר אזוי איז ער באשאפן געווארן, ווייל 1500 יאר שפעטער העט זיין א מבול און איך וועל נישט האבן וואס צו עסן, איך אראפציפן א קליינע שטיקעלע פון דעם בלעטל, נו זאל איך מיך שטילן מיין הונגער. אזוי זאגט דער אייבערשטער זאלן אידן לעכטיג מאכן די וועלט און פארציילן אז דא א באשעפער אויף די וועלט, און אונז גלייבן אז אונזער פרנסה איז באשערט, און וואס אונז האמער האמער אונז, און דאס איז לעכטיג ווען א איד ווייסט דאס, ער קען זיך זיצן רואיג אין בית מדרש, און וואס איז מיט פרנסה? דער אייבערשטער וועט העלפן, ס'דא 24 שעה א טאג, די איין שעה אז איך קום דעמאלס זאל איך מאכן די פרנסה, ווייסט אז מ'פארט מיט א קאר, איך זאג עס אייביג, ער זאגט מיר איך זיץ א גאנצן טאג אויפן ראוד, איך ווארט פון די בעיס א קאל, היינט גראדע איז א מאנגל אין דרייווערס, אזוי זאגט מען פאר פאר די קאראנע איז געווען, איך זיץ, יעצט האב איך געוואלט גיין דאווענען מנחה, יעצט איז אריינגעקומען אייער קאל, איך ווייס שוין וואס איך האב צו טון, איך וויל א גאנצן טאג גיין דאווענען. זאג איך אים, דו מיינסט טאקע אזוי? דו מיינסט ווייל דו האסט געטראכט וואס צו גיין? דאס איז דיין נסיון, זאג איך אים, ס'איז דיין נסיון, דו זאלסט דיך איינרעדן, אז ווייל איך האב יעצט געטראכט צו גיין דאווענען מנחה, דו האסט א הוה אמינא אז איך וואלט דיך ווען נישט גערופן סתם אזוי, איך דארף פארן אויף וויליאמסבורג יעצט, וואס האט עס מיט דיין מנחה? דער מענטש טראכט אזוי, יעצט האב איך געוואלט גיין דאווענען, יעצט קומט מיר א פאון קאל, און איך האב נישט געגאנגען דאווענען, זאג איך אים, מיין אז אז האסט מורא נישט קענען גיין דאווענען, איך ווארט צען מינוט. ס'איז נישט קיין עמערדזשענסי, גיי דאווענען, ער האט נישט געוואלט גיין דאווענען. אבער אזוי, דאס איז די נסיון פון א מענטש. און דער יונה האט געזאגט אז איך וועל פארציילן פאר דיר נח וואס דו ווייסט נאכנישט, קוק אן די בלעטל, איז פאר מיר באשאפן געווארן פאר טויזענט יאר צוריק, בששת ימי בראשית, דאס איז פאר מיר באשאפן, און דיינס איז דיינס באשאפן, גיי הייב אן א פריש וועלט. זאגט דער אייבערשטער, מה יונה האט געברענגט לעכטיגקייט, דאס איז א איד, רבותי הרב בולד, אפשר האט ער דאס געמיינט אז צום נייעם יאר דארף מען מאכן לעכטיג אויף די וועלט, צו וויסן אז ס'דא צייט פאר אלעם, ס'דא צייט צו דאווענען, צייט צו לערנען, איז דא צייט צו האנדלען און וואנדלען און מאכן פרנסה, דער אייבערשטער זאל העלפן אידן זאלן האבן א שפע מיט געזונט, מיט נחת און א געזונטן ווינטער, די ווינטער וועט זיין געזונט, ס'זיין פראסטיג זאגן זיי, אונז זאל מען זיין געזונט. דער אייבערשטער זאל העלפן אידישע קינדער זאלן זיין געזונט און שטארק לנו ולכל ישראל דנזכה ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. ברוך שכיוונתי, שכוח פאר ליכטיג מאכן קראסנער רב, בשם איגן שטערן שטארק באדאנקן דער קראסנער רב, זעסט די עולם שמייכלט, ס'איז מחיה, הא? אייבערשטער זאל האבן א גוט געבענטשט יאר פאר אלע אידן. ווער ס'וויל נאך העלפן איגן שיעורי תורה ספאנסערן א שיעור, פליז קאל איגן שיעורי תורה 718-851-8651 תזכו למצוות. פרעמד הקשיא אומר, האט הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.